Angin kencang melanda sejumlah daerah di Sumatera Barat sejak Rabu 31 Maret 2021 sore hingga Jumat 2 April 2021 dini hari. Mengakibatkan tumbangnya pohon dan objek berat lainnya di beberapa titik di sejumlah kabupaten dan kota. Pohon tumbang tersebut menimpa salah seorang warga masyarakat Jorong Tangga 20, Nagari Padang Laweh Malalo, Kecamatan Batipu Selatan, Kabupaten Tanah Datar. Korban bernama Buyung Gadang yang berusia 47 tahun. Korban langsung dilarikan ke IGD RSUD Padang Panjang. Korban mengalami luka di bagian pipi sebelah kanan, pelipis, dan kepala bagian belakang. Diperoleh informasi, pohon tumbang juga terjadi di Kota Payakumbuh, Kota Padang Panjang, Kota Solok, dan kabupaten kota lainnya. Kepala Stasiun Meteorologi Minangkabau di Padang Pariaman, Sakimin SSI, ketika dihubungi via telepon mengatakan angin kencang yang nyaris melanda sebagian besar wilayah di Sumatera Barat disebabkan adanya belokan angin dan tekanan rendah di sebelah barat Sumatera bagian selatan, di mana angin bertiup ke daratan yang lebih rendah di Sumatera Barat. Konfirmasi Pak, fenomena angin malam atau mulai dari sore kemarin sampai dini hari tadi. Angin kencang ya? Angin kencang di sejumlah daerah, bahkan di Tanah Datar, Padang Panjang, dan di daerah-daerah lain di hampir kemana itu, ke Sawalunto kalau tidak salah. Itu di Tanah Datar banyak juga pohon-pohon tumbang sekarang itu Pak. Nah, angin memang lumayan tadi malam itu di Padang Panjang itu cukup kencang angin itu. Iya memang kemarin saya lihat di sebelah barat Sumatera itu ada belokan angin itu, jadi sebelah barat Sumatera bagian selatan itu ada konvergen gitu, ada tekanan rendah di situ. Jadi memang angin bertiup ke arah daerah tekanan rendah. Jadi ya termasuk sini ikut terpengaruh gitu. Sebenarnya angin itu kita kan memang masih musim penghujan. Di situ kita, dan kebetulan di bulan Maret akhir ini kan posisi matahari pas di atas kita, jadi memang banyak pertumbuhan awan di atas Sumatera Barat umumnya gitu. Jadi itu banyak menimbulkan potensi-potensi untuk pertumbuhan awan yang tinggi, yang banyak itu membentuk awan CB. CB itu cumulonimbus itu salah satunya potensinya itu angin kencang, terus bisa petir gitu. Nah kemarin karena volume CB-nya itu cukup besar, jadi sebelum terjadi hujan lebat itu biasanya turun angin kencang dulu gitu. Angin kencang baru disertai dengan hujan gitu. Jadi sebenarnya bukan yang ekstrim, tapi memang pada umumnya kalau memang awannya itu sudah pertumbuhan awan banyak, kemarin memang kelihatan sangat banyak pertumbuhan awan di atas Sumbar itu terpantau di kita. Jadi disertai hujan kemarin, sebagian besar juga kan hujan gitu, sebelum hujan dan saat hujan juga masih bisa disertai dengan angin kencang. Itu istilahnya angin kencang saja yang dibawa dari awan cumulonimbus itu. Jadi biasanya juga disertai dengan petir, angin kencang itu. Makanya kita di peringatan dini juga selalu untuk mewaspadai berpotensi terjadinya hujan lebat disertai angin kencang dan petir gitu, bisa terjadi karena itu. Jadi kandungan di awan CB itu memang seperti itu gitu. Jadi ada angin kencang, hujan lebat gitu, memang makanya masyarakat ya minta untuk waspada kalau terjadi istilahnya kumpulan awan sudah hitam. Kumpulan awan hitam itu hampir menutupi seluruh permukaan langit lah, itu kita harus hati-hati karena
akan terjadi potensi hujan lebat dengan disertai angin kencang dan petir gitu, seperti itu. Iya, iya, betul. Terus hal ini berlangsung beberapa hari ke depan, Pak. Itu kita ada di dalam perakiraannya gitu, Pak. Oh iya, untuk ini sampai dengan akhir April masih punya potensi frekuensi hujan masih cukup tinggi. Itu nanti baru setelah Mei ke depan itu mulai menurun lah potensinya, karena sudah sebagian besar memasuki musim kemarau. Jadi sampai dengan April ini ya untuk boleh dikata mungkin puncaknya musim penghujan gitu. Jadi memang potensinya sampai dengan akhir April ini masih ada potensi hujan gitu untuk Sumatera Barat. Dari Sumatera Barat, Feni Yulia Chandra, Esa TV mengabarkan.